Talni South Pole o ISRO ni Chandrayaan 3 yakung beramani bisingtwi Bharat o kaisa kwtal laibuma swikha. Chandrayaan 3 talo yakung rimani mangpili ha kotorni lukurokno phunukna bagwi swrang salni sarikni damba tamwi soti nwichi o dadak sidak mangpili phunukha ISRO. Damba tamwi soti bwrwichi sinini simi dam dok tamwi soti bwrwini bisingono kaham kheno talni South Pole o yakung rikha Bharat ha kotorni Chandrayaan 3. Abo hai mangpili naina bagwi Tripura Pradesh BJP habo nogobo a salo live phunukjakha. A salni pando manjakha Pradesh BJP ni haste President Rajiv Bhattacharya, BJP Pradesh ni General Editor Amit Rakhit, Tripura Assam Pradesh BJP ni Editor GR Rabindra Raju no khobwi kubuni adongrok. A salo Chandrayaan 3 talo yakung rimani yagulo Pradesh BJP ni habo nogo phaiwi manjaknai ojamarokni bisingo khatung khaja wngmani mangpili nukjakha. Chandrayaan 3 talo yakung rimani yagulo belaino khatung khajani bisingtwi Rajbari bwskango kaisa panda songkhajakha Tripura Pradesh BJP ni Sikla Morcha tei Mohila Morcha ni ojamajwksong. O pandao manjak phaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya, Tripura Assam Pradesh ni BJP ni Editor GR Rabindra Raju, Pradesh BJP ni General Editor Amit Rakhit no khobwi kubuni adongrok. O khatung khaja pandani bisingo koktwma thumnairokni bwskango montri okra saka, ha kotorni montri bokhorok o mission no success khlaina bagwi ha kotorni scientist rokno kha thangsa rimani bagwino ISRO talo thangwi yakung riwi manikha. Aboni bagwi montri bokhorok Narendra Modi no hambai yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. যে আজকে এই বিশেষ দিনে। আজকে তো অত্যন্ত আনন্দের দিন, এর থেকে বড় আনন্দের আর কিছুই হতে পারে না। আমরা চাঁদকে আমরা ধরে ফেলেছি। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির যে উৎসাহ প্রদান করেছেন আমাদের ভারতবর্ষের যারা বৈজ্ঞানিকগণ, তাদের মাধ্যমে ইসরো আজকে জয় করেছে চাঁদকে। এর জন্য আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিকে ধন্যবাদ দেব। আমি ধন্যবাদ দিতে চাই ইসরোর সমস্ত সায়েন্টিস্ট যারা আছেন তাদেরকে। ওনাদের মেহনতি ফসলই কিন্তু আজকের এই যে চন্দ্রযান এখানে অবতরণ করলো, খুব স্মুথলি অবতরণ করলো। আমরা সবাই তাকিয়েছিলাম কি হবে, কি হবে না, কিন্তু এবার দেখা গেল যে সায়েন্টিস্টরা এত কনফিডেন্ট যে আরামসে সুন্দরভাবে আমরা ল্যান্ড করবো, এবং সেটাই হলো। সত্যিই আজকে আনন্দিত। এর জন্য আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই এবং সবাই আজকে আনন্দ উপভোগ করলাম। Chini chwrai phuruni rwchapmung Bharat abar jogot sobai shreshto ason lube, o rwchapmung tabuk soi soino mukthang wngkha. Bureau Report, Kokkhorang.